Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ухатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада иахьа дырҭааит Очамчыреи Тҟәарчали рраионқәа. Араҟа еиҭашьақәдыргылоит ахәыҷбаҳчеи ахәышәтәырҭеи амҩақәеи. Абылтәы ҭаҭәартәатә комплекс азааигәара иҟалаз амҩатә машәыр аԥыхра. Аҟәа имҩаԥысит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҽазыҟаҵарақәа. Иреиӷьу астудентцәа рзы астипендиа. Амобилтә еимадара «Аҟәафон» атрадициақәа ирыцнаҵоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа дырҭааит Очамчыреи Тҟәарчали Бедиеи ақыҭеи. Игәеиҭон аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны зыргылара иаҿу ахыбрақәа рҟны аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҳаҩсыз ашықәсазы Очамчыра ақалақь аҟны аргылара хацыркын ахәыҷбаҳча ахыбра ҿыц, уаанӡа иҟаз иажәхьаз рбганы. Уажәы аусурақәа акыр ишьақәырцалахьеит. Ахыбгьы ҟаҳҵеит, астенкақәа зегь ҟаҵаны, ашьыхрагь ҟаҵаны, шпаклиовкагьы азуны убри аҟынӡа инаҳгахьеит. Уажәы афасад ҳалагоит арԥшӡара, убри аҟынӡа ҳауп уажәы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба игәеиҭон аргылаҩцәа русура ахаҭабзиара зеиԥшроу. Иҳәатәуп ари ахәыҷбаҳчаҿы 100-ҩык рҭыԥ шыҟоу. Иҳаҩсыз ашықәсазы ахыбра аҟаҵара иақәхарџьын 40 миллион мааҭ, сынтәа иныхуп 59 миллион. Иааидкылан ахәыҷбаҳча ахархәара ахьрыҭара иақәхарџьхоит 139 миллион мааҭ. Ахада аусурақәа рцашьа ахә бзиан ишьеит. Аԥсны Ахада иахьа убасгьы дыҟан Бедиа ақыҭан. Араҟа Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҳаҩсыз ашықәсазы Тҟәарчали Бедиеи еимаздо амҩаду акатран ақәҵара иалагеит, аха аусурақәа рымҩаԥгара иаанарԥшит ҭыԥқәак рҟны аҭыӡқәа шыҟаҵатәыз. Убри анаҩсгьы џьара-џьара ихҵәатәхеит ацҳа ҿыцқәа, уаанӡатәиқәа ахьажәыз иахҟьаны. Дара рыҟаҵаразы ареспубликатә биуџьет аҟнытә иоужьын 10 миллион мааҭ. Вот эти четыре моста, которые мы в данный момент строим, они не были предусмотрены инвестиционной программой, и поэтому, значит, руководство страны приняло решение профинансировать эти четыре моста. И практически мы в данный момент уже работы, как вы видите, завершаем. Два моста у нас уже готовы, третий уже на стадии завершения, и ещё один мостовой переход, он будет сдан вместе вот с тем первым мостом, на котором мы были. Цена контракта 9 миллионов рублей. Работы мы начали где-то около месяца назад. И, в принципе, если бы не погодные условия, уже бы, наверное, и неделю назад завершили. Но вся та неделя нам не давала работать. В принципе, мы уже всё завершаем. Ацҳақәа хҵаны амҩақәа андыриашалак анаҩс, иааиуа ашықәс азы акатран ақәҵара хдыркәшоит. Убасҟан иҟарҵазгьы бзиоуп, иахьагьы ҳазҿу бзиоуп. Ари, абри амостқәагьы зегьы ишахәҭоу иҟарҵоит, арҭ хәыҷык аамҭа рыҭатәуп акәымзар. Не, ну мы не говорим о том, что это сегодня сделали бы и быстро ушли бы отсюда. Как положено, так и сделали. Даргьы ирдыруеит, ҳаргьы иаҳбоит, ажәларгьы то же самое говорит. Ну, хәыҷӡак ачҳара аҟазар. Аиеи, иҟоуп, иҟоуп, ачҳара ыҟоуп. Еилыркаап. Аиеи, аха ианыҟамызгьы ҟамызт. Аха ушьҭа иҟаҳҵоит, ушьҭа иҟамҵакәаны ҳзаԥырҵӡом ара. Бедиеи уи ақыҭа азааигәара инхо егьырҭ ауааԥсыреи ирҳәеит арҭ аусқәа рымҩаԥгара иазыԥшуижьҭеи акыр шыҵуаз. Даара ибзиаӡаны аус иаҿуп, аусура идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иаҳҳәоит аиҳабы дуӡӡа, аиҳабы, ҳгәы иахәоит, ари шаҟа шықәса ҵуеи, абас даара идуӡӡан иҭабуп ҳҳәоит. Цәгьала иҳаман амҩа азыҳәан ҳусқәа, уажәы ибзианы иаҿуп, ибзианы иҳазыҟарҵоит. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит аиҳабыра зегьы, иаанхаз убригьы еиҭа иаҳдырбзиап ҳәа ҳаҟоуп, иахьагқәа ыҟоуп, аха уи аҟаҵара иаҿуп, иалгоит, ибзианы иҟалоит. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчал ақалақь аҿы убасгьы еиҭашьақәдыргылоит араионтә хәышәтәырҭа хыбра. Иахьанӡа ахархәара азырухьеит 110 миллион мааҭ инарыцны. Ахәышәтәырҭа ахыб ақәҵоуп, џьара-џьара аԥенџьырқәа ҭаргылоуп, ршьыхра иаҿуп аҭыӡқәа. Ахыбрақәа хԥа рҿы иҟалоит аԥҟарҭеи атерапиеи, аԥсеиқәырхарҭеи ахшараиурҭеи рыҟәшақәа, иара убасгьы аполиклиника. Ахада Очамчыреи Тҟәарчали имҩаԥысуа аусурақәа ахәшьара бзиа риҭеит. Иҟаҵоу жәбоит, Очамчыра араион ааны ахәыҷбаҳча аргылара изҿу, иара ианаамҭоу иалгап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Хымԥада, иҟоуп агхақәа, иҳамҳәаргьы ииашаӡам, иара араион аҟны Очамчыра акгьы Ҭхьына изҿу уаҟа ашкол ишахәҭоу ала инагӡахап. Ҷлоу иҟоу апроблемақәа ибзиаӡаны ижәдыруеит, Ҷлоуаагьы аӡы роуртә еиԥш аҟаҵара ҳаҿуп. Уаҟа агхақәа иҟоу ҳрылацәажәароуп. Егьырахь иахьа амҩақәа рҟны ижәбаз аҭагылазаашьа Бедиеи Тҟәарчали ацҳақәа ҟаӡамкәаны иара акатран ақәырҭәара иашам ҳәа ҳгәы иаанагон. Аԥара азыԥшааны аргыларақәа ирҿуп. Араҟа иҟоу аҭагылазаашьа жәбеит. аамҭа иҳамоу иалагӡаны аусурақәа ирылгап ҳәа агәаанагара сымоуп араҟагьы. Иҳәатәуп, Очамчыратәи ахәыҷбаҳчеи Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭеи ахархәарахь рыҭара шазгәаҭоу иааиуа ашықәс аҽеиҩшамҭазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы ԥхынҷкәын 6 рзы имҩаԥгахоит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Амшхәаԥштә аҟны иқәгылоуп 10 зҵаарак. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥсны Шьамтәылеи реиҳабыра рыбжьара аусеицуразы аиқәышаҳаҭра аратификациазы, Аԥсны Шьамтәылеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәышаҳаҭра аратификациазы апроект ақәҵара. Апарламент убасгьы иахәаԥшраны иҟоуп 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект, убасгьы еиуеиԥшым афондқәа рбиуџьетқәа. Британиатәи анумизматикатә журнал Coins ԥхынҷкәынтәи аномер аҿы иакьыԥхьит астатиа «Аԥсны абанк Абхазская сотня амонет азы» ҳәа хьӡыс измоу. Уаҟа иарбоуп иҿыцу аԥсуа монетақәа аԥсарқәа. Афотоҭыхымҭаҿы иаарԥшуп агәаларшәагатә монета Абхазская сотня аганқәа. Уи рызкуп актәи адунеизегьтәи аибашьра еилгеижьҭеи 100 шықәса аҵреи Черкесктәи аполк аԥсуа ашәк аилазаараҿы еибашьуаз Аԥснынтәи аруааи. 500-ҩык инарзынаԥшуа аԥсуаа еибашьуан Кавказтәи аҽыуаа рдивизиа еиуеиԥшым аполкқәа рҿы. Аибашьра ашықәсқәа рзы иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы жәпаҩык алкаан Урыстәылатәи аимпериа иреиҳау аҳамҭақәа рыла. Аԥсуа монета Абхазская сотня 100 ԥсарк ицо Аԥсуа милаҭтә банк иҭнажьхьан ҳазҭоу ашықәс жьҭаарамзазы. Атираж 100 цырак ыҟоуп. Урҭ раахәара алшоит атәыла акоммерциатә банкқәа рҿы. Британиа анумизматикатә ҭыжьымҭа хада Coins News Magazine аҟны икьыԥхьуп Аԥсны абанк амонетақәа ирызку астатиа. Астатиа аҿы инарҭбааны иазааҭгылоуп Аԥсны абанк аемиссиатә усура, насгьы амонета аԥсуа ашәҩык, актәи адунеизегьтәи еибашьра алгара 100 шықәса ахыҵра иазку. Coins News Magazine 1183 шықәса инаркны иҭыҵуа, акыр аларҵәара змоу Британиатәи ажурнал ауп. Ажурнал есымзатәи атираж 8000 екземпиар рҟынӡа инаӡоит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аплан инақәыршәаны, аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагеит Аҟәа араион абылтәы ҭаҭәартәатә комплекс «Роснефть» аҿы. Асценари инақәыршәаны, 52-ҩык инареиҳаны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа 10 минуҭк ирылагӡан рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡара рылшеит. Аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуаз атәы Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Асценари шаҳәоз еиԥш ибжьон абылтәы ҭаҭәарҭаҿы ҩ-машьынак еиҿасуеит, амашьынақәа амца аркуеит, уи иахҟьаны Роснефть ахыбра ԥжәара алшоит. Асааҭ 15 рзы абылра еиқәырхаратә ҟәшахьы аҭел иасны, иҟалаз ахҭыс азы адырра роуеит. Ҩ-минуҭк рыла аиқәырхаҩцәеи амцарцәаҩцәеи рҭыԥ аҿы иҟан. Абылра аиқәырхаратә ҟәша аусзуҩцәа аҭыԥ аҿы ианааи аамҭазы ҩ-машьынак абылра иаҿын. Аԥсҟы зкыз ҩыџьа ауаа рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылан. Урҭ амашьынақәа рҭыҵразы алшара рмоуит, убри аамҭазы аиқәырхаҩцәа аусура иалагоит. Иҳәатәуп иара абылтәы ҭаҭәарҭа ахыбраҿы иҟаз ауаа убри аамҭазы агәыҭҟьара шрымоу. Урҭгьы ацхыраара рҭахуп. Абраҟагьы абылра аиқәырхаратә ҟәша иаҵанакуа аԥсихологцәеи амедеиҳәшьцәеи ацхыраара ҟарҵоит, ахыбра идәылыргоит. Иҟоуп ареспубликатә хәышәтәырҭахь иргазгьы. Абылтәы ҭаҭәарҭатә станциаҿы амцакра ашәарҭара ыҟоу иҟаму ҩналаны игәаҭоуп. Иахьа имҩаԥысуан аҽазыҟаҵарақәа, иара гәаҟра иақәшәар, иара џьара машьына еиҿасит, ишыжәбоз ала, амашьынақәа ахьеиҿасыз иааит ара ҳподразделениақәа Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу, уахь иааит ацхырааҩцәа, уахь иааит амцарҭәаҩцәа, уахь иааит аԥсихологцәа, амедҳәаҩцәа. Агәаҟра иақәшәаз амашьына иҭатәаз ацхыраара рыҭан, иргеит ахәышәтәырҭа ҭыԥқәа рахь, иара аперсонал ацхыраара рыҭан аԥсихологцәа рыла. Абас ала, 50-ҩык инарзынаԥшуа абылреиқәырхаратә ҟәша аусзуҩцәа ирзыԥҵәаз аамҭа рыҽҭарыгӡеит. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәын амашьынақәа быжьба. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр урҭ русура ахәшьара бзиа аиҭеит. Еилкаауп аԥсҭазаараҿы иҟало уззыԥшым ахҭысқәа рҿы аҭагылазаашьа даҽакала ишыҟоу, аха егьа ус акәзаргьы, абылраиқәырхаратә ҟәша аусзуҩцәа хымԥада еилыркаауеит рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа шынагӡатәу. Ас еиԥш ыҟоу аҽазыҟаҵарақәа даҽазныкгьы идырҵабыргуеит уи ус шакәу. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара бзианы изҵо астудентцәа 18-ҩык иранашьан амобилтә еимадара Аҟәафон иаԥнаҵаз астипендиа. Уи иаԥсахеит еиуеиԥшым афакультетқәа рҿы аҵара зҵо астудентцәа. Атема иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Абар, 12 шықәса ҵуеит традициак аҳасабала амобилтә еимадара Аҟәафон иаԥнаҵаз астипендиа ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵариурҭаҿы аихьӡара бзиақәа аазырԥшуа астудентцәа аԥсахоижьҭеи. Есышықәса еиԥш сынтәагьы лҵшәа бзиала аҵара зҵоу астудентцәа алкаан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа аилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҿар азҿлымҳара ахьрырҭо азы. Ежегодно, уже сколько лет, компания «Аквафон» помогает университету. Мы себя никому не навязываем. Но так получается, что компаний немало, а для университета только одна. Это потому, что там работают наши выпускники, там работают те, которые душой болеют за то, чтобы национальный университет по-настоящему готовил бы качественные профессиональные кадры для нашего государства. Я благодарен за то, что вы помогаете нашим ребятам. Астипендиа занаршьаз 18-ҩык астудентцәа еиуеиԥшым афакультетқәа рҿы аҵара рҵоит, убас афилологиатә, аҭоурыхтә, аекономикатә, апедагогикатә, агрынџьныртә, азиндырратә, абиологиа-географиатә, афизика-математикатә факультетқәа рҟынтәи факультетцыԥхьаӡа ҩыџьа-ҩыџьа алкаан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҩыџьа ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа, дара афилологиатә факультет иастудентцәоуп. Асертификатқәа знапаҿы изауз иҭабуп рхырҳәааит ирзыҟаҵаз аҳамҭақәа. Сара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп акомпаниа Аквафони уи ахаҭарнакцәеи ари астипендиа анашьаразы, сара сзы уи даара акраҵанакуеит. Насгьы лымкаала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп суниверситет анапхгареи, сфакультет, аекономикатә факультет анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи. Сара зегь раԥхьаӡа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа сҳәарц сҭахуп арҵаҩратә еилазаараҟны. Ҳара аҭакԥхықәра иҳадышәҭыз зегьы еилкааны, иҳашәҭаз аҳамҭаҿы акы анеилаҳкаауа, ҳхы аџьабаа аҵара аҵаратә процесс иналаҳгалалартә иҭабуп идуӡӡаны зегьы рзыҳәан. Амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнакцәа инаҵшьны иазгәарҭеит еиҵагылоу аҿар аҵаразы еснагь агәацԥыҳәара рымазарц азы урҭ адгылара шрыҭалатәу, ари аганахьала аилахәыра излалшо ала ацхыраара шыҟанаҵо. 2006 шықәса инаркны Аквафон имҩаԥнагоит хьӡлатәи астипендиа иреиӷьу Аԥсны аҳәынҭқарратә университет астудентцәа рзы. Насгьы иуҳәароуп, нас, Аквафон ишымҩаԥнаго Омар, апоет, ашәҟәыҩҩы Омар Беигәа ихьӡ зху астипендиалтә программа. Абри астипендиа ироуеит ҩыџьа астудентцәа арепатриантцәа, аҵараҿы даара ибзианы зхы аазырԥшыз. Ҳгәы иаанагоит, дара астудентцәа рзы стимулхоит ҳәа, иеиӷьны аҵараҿы рхы аадырԥшларц азыҳәан. Ҳара ҳкомпаниа Аквафон даара еигәырӷьоит абри изы аҿар, абри изы астудентцәа ахьҳамоу азыҳәан. Даҽазнык иҭабуп ҳәа раҳҳәар сҭахуп алекторцәа, ахәыҷқәеи астудентцәеи аџьабаа рыдызбало. Аҟәафон иаԥнаҵаз астипендиа мызкахьы 2000 мааҭ артәоит. Уи ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵариурҭа астудентцәа рҵарадырра аизырҳаразы ирымоу агәаҳәара иацнаҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи шьыбжьаанӡеи ақәа леиуеит, уахынла 4-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.